Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ari kumwe n'umutambukanyi wiwe aganutse ava mu rugendo rwari rwamushikanye mu gihugu ca leta zunze ubumwe bw'Abarabu, aho yari yagiye kwitaba inama mpuzamakungu itunganywa buri mwaka ihuza ibihugu vyose vyo kw'isi kugira ngo bige ingene ibihugu vyohangana n'ihindagurika ry'ibihe n'impanuka z'ihindagurika ry'ibihe, biyumvire kandi no ku migambi boshira imbere kugira ngo bakingire ibidukikije. Iyo nama itanga akaryo ku bakuru b'ibihugu baba bayitavye canke ababaserukiye yo gushikiriza imigambi mikuru mikuru ibihugu vyabo biba vyashize imbere. Aho rero nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba yarashoboye gushikiriza ingene Uburundi bwiteguye guhangana n'ihindagurika ry'ibihe kandi n'imigambi iriko irarangurwa. Aho rero mu vyo yashikirije mwogaruka ku ma politike yose y'igihugu asanzwe araba yitaye ivyo gukingira ibidukikije, haba mu mugambi w'iterambere w'igihugu, haba muri ya mbonakazoza y'Uburundi bwishira bukizana 2040 canke Uburundi butera imbere mu 2060. Eka Uburundi bwaremejwe n'amasezerano yose yo kw'isi araba ivyo gukingira ibidukikije. Hambavu y'aya mategeko amaze gushirwa mu ngiro mu Burundi, hariho n'imigambi mikuru mikuru yashizwe imbere. Aho novuga nk'umugambi Wewe Burundi Urambaye, aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi adahegeshanya gutera akamo Abarundi bose kugira ngo batere ibiti, ariko cane cane ibiti bibana neza n'ibiterwa, aho aduhamagarira guca imikobeko, gukingira inzuzi, eka n'ibindi n'ibindi. Iyo nama kandi yaragarutse ku kungene Uburundi mu vyo uko bwiteguye kugira ngo buhangane n'ihindagurika ry'ibihe bwitwaritse cane amagara y'abantu. Musanzwe muzi yuko iyo izo mpanuka zibaye zihungabanya amagara y'abantu, zikazana ingwara n'ibindi. Aho rero Uburundi bukaba bufise ikibanza ca mbere mu bihugu 58 vyakoreweko icigwa, ikaba bwuza ku kibanza ca mbere mu bihugu vyashoboye. Rero mu cigwa cakorewe ku bihugu 58, baraba uko ibihugu vyashoboye kwitwararika amagara y'abantu mu migambi yo guhangana n'ihindagurika ry'ibihe, Uburundi bukaba bwafashe ikibanza ca mbere. Bisigura yuko mu migambi Uburundi bwateguye kugira ngo bukingire abenegihugu, bukingire ibidukikije, buhangane n'ihindagurika ry'ibihe, bwashoboye kwitwararika amagara y'abantu. Mu vyavuye muri iyo nama, baragarutse kandi kubona ibihugu vya Afrika harimwo n'Uburundi ari ibihugu bigira uruhara ruke cane mu gutuma ibidukikije vyononekara, aho tuzi ko cane cane ibihugu biteye imbere arivyo bifise amahinguriro usanga asohora imyuka mibi, ugasanga itera akarere kabi, bigatuma n'ibihe bihindagurika. Rero mu vyavuye muri iyo nama harashizweho ikigega kizoza gusahiriza ibihugu bigifise amikoro make kugira ngo bishobore gusanura ivyasambutse canke bivuye ku hindagurika ry'ibihe, ico twokwita le fonds perte et menace. Ico kigega kikaba citwa le fonds perte et dommage. Hambavu y'iyo nama, nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarashoboye kandi no kwitaba ibindi bikorwa bisanzwe bitunganijwe. Aho novuga nko kwitaba ubutumire bwa mugenzi we umukuru w'igihugu ca Kenya mu nama yari yateguwe, aho biga ingene ibihugu vya Afrika vyotera imbere, vyoteza imbere amahinguriro, ariko kandi ku buryo hadasohoka imyuka yo konona ikirere, ivyo twokwita industrialisation verte. Muri iyo nama rero umukuru w'igihugu ca Kenya akaba yarasubiye kandi yaragaruka yanashimira nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi kuko ingene bemeranije ko bazofashanya, bagakorana, bagashira inguvu hamwe kugira ngo Uburundi na Kenya bishobore guteza imbere amahinguriro, na cane cane bivuye mu guhingura ubutare bwinshi bw'ubwoko bwa nickel busanzwe buri mu Burundi, aho ubwo butare busanzwe buzwi yuko butanga amasoko ntangaguvu atonona ibidukikije. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi yarongeye kandi arabonana n'umushikiranganji wa leta mu bushikiranganji bujejwe imigenderanire, aho naho nyene bemeranije ingene baganiriye ingene igihugu cuza ubumwe bw'Abarabu n'igihugu c'u Burundi bokomeza imigenderanire myiza isanzwe ihari, na cane cane mu gufashanya mu gisata c'ubutare n'amasoko ntangaguvu. Muri uwo mubonano hakaba haratewe ko n'igikumu hagati y'ivyo bihugu bibiri ku masezerano yo gucukura no guhingura ubutare bw'u Burundi, na cane cane nickel. Yarabonanye kandi n'abagwizatunga batandukanye bo muri ico gihugu bifuza kuzana imitahe mu Burundi, na cane cane mu bisata by'amasoko ntangaguvu, aho bamushikirije imigambi bashaka kuzana mu Burundi. Hariyo n'abamaze gutegura amasezerano yo gukorana n'u Burundi, ayo nayo akaba ariko arigwa. Yarashoboye mu gihugu c'u Burundi yarabonanye kandi n'abagwizatunga batandukanye bashaka kuzana imitahe mu gihugu c'u Burundi, na cane cane mu gisata c'ubutare n'amasoko ntangaguvu, aho bifuza guherekeza Uburundi mu nzira y'iterambere bwatanguye mu guhingura ubutunzi kama bufise, aho twovuga nk'inzahabu, nickel n'ubutare bw'icuma. Yarabonanye kandi n'abifuza guteza imbere Uburundi mu gisata c'inkino, aho bifuza kuzoshiraho ishure ry'inkino mu byo bakora, bakaraba n'ingene bakurikirana ubuzima bw'abenegihugu, ubuzima bw'abana bazoba bariko bariga kuri ayo mashuri, kugira ngo Abarundi babe bashobore guherekezwa mu impano yabo yo kuba abanonotsi mpuzamakungu, bashobore gukinira no mu bindi bihugu.